investigashon riba ehekushon di e proyekto di vigilansia ku kámara. Pakiko e investigashon aki? A gasta relativamente hopi na e proyekto di 2015 te ku 2021, un total di 21.6 mion florin. E proyekto su ophetivo prinsipal esta di logra un komunidat sigur na Kòrsou, ta konsiderá di gran interes sosial. A investigá si e proyekto di vigilansia ku kámara a wòrdu ehekutá na tempu, di forma efektivo i denter di e presupuesto fihá. Konklushon unu, No a realisá e kuater fasenan di e proyekto na tempu ni kompleto, fase unu i fase dos. Fase unu i dos a wòrdu realisá ku retraso. Fase unu i dos no a keda kompletá ainda. Kousa di e retrasonan mas importante den fase unu i fase dos. E ekiponan finansiero nesesario no tabata tin disponibel na tempu. No a risibí pèrmit na tempu pa por a koba i pone e material di instalashon pa e kámaranan. E suministradó no por a entregá e infrastruktura nesesario na tempu. Fase tres i kuater. Fase tres i kuater no a inisiá ainda. Motibunan di tardansa. E proyekto a tranka den fase dos, debí na falta di fondo. Fin di yüni di 2022 e posishon ta 32% di e 580 kámaranan deseá ta instalá i konektá riba ret. 2% di e 580 kámaranan deseá ta instalá i mester konektá riba ret. 3% di e 580 kámaranan deseá ta instalá pero tabata operashonal un tempu kòrtiku so. Mas o ménos 45% di e 580 kámaranan deseá ta risibí i mester instalá. Mas o ménos 18% di e 580 kámaranan deseá mester wòrdu kumprá ainda. Konklushon dos. No a realisá e proyekto di forma efektivo. No tabata tin un preparashon minusioso pa e proyekto. Entre otro, no a investigá kuantu finansiamentu hinter e proyekto lo rekerí i no a reservá e sèn na tempu. Ainda no ta kumpli ku e rekesitonan legal pa por implementá vigilansia ku kámara di un forma efektivo. Entre otro, ainda no tin sufisiente garantia ku e vigilansia ku kámara lo kumpli ku e norma mínimo. Tambe verbalisá i but infrakshon di tráfiko konstatá mediante vigilansia ku kámara ainda no ta rekonosí den lei. Debí na e retraso den ehekushon di e proyekto, ainda no a realisá e ophetivo resultadonan deseá di e vigilansia ku kámara na un manera óptimo. Entre otro, 65% di e ophetivo di 580 kámara deseá pa haña vigilansia na Kòrsou no ta operashonal i 3% tabata operashonal un tempu kòrtiku so. Konklushon tres. No por kompletá e proyekto denter di e presupuesto reservá. Ya a eksedé e presupuesto fihá ku 1.8 mion florin. Pa kaba e proyekto a reservá 1 mion florin pa e proyekto den e beleidsplan di Fondo di Kriminalidat yüli 2022 te yanüari 2023. E pregunta ta si esaki ta sufisiente, mirando loke mester wòrdu realisá ainda. Tin e e riesgo ku fondo ta nesesario pa remplasá kámaranan i otro material ku ya ta kumprá. Pasó no ta konosí kuantu kámara tin den stòk. Tin chèns, entretantu e kámaranan kumprá a bai atras na kalidat. E kámaranan por a bira antikuá debí na e desaroyo rápido di teknologia riba e tereno aki. Mester di fondonan nesesario pa hasi e proyekto sostenibel, por ehèmpel, remplaso di ekipo na tempu i mantenshon. Tin gastu mará na e kámaranan konektá kontinuamente riba e ret. Bo ke sa mas tokante e resultadonan di e investigashon aki i lesa kua ta e rekomendashonnan ku Kontraloria a hasi? Lesa e rapòrtnan riba www.arc.cw.